75 Independence Day tei Amrit Mahotsav no bwskango nasigwi tini MLA Pramod Reang no khobwi Twi Kormo South English Medium High Secondary School ni rwng swrwngnai tei rwng phwrwngnairok Monpathor Bazar, Twi Kormo Sub Health Center, Kathali amchaini school lama tei kwbangma thaiono Swachh Bharat Abhijan khlai laikha. Tei ADC Bazar Development Committee ni bwkhaktwi rwng swrwngnai tei rwng phwrwngnairokno twi tei kwtwirokbo bakjakha. O Swachh Bharat Abhijano chengwi rwkha MLA Pramod Reang. Tei bono karwibo aro phaimanjakha ADC Bazar Development Committee ni adong Monoranjan Reang, Chittaranjan Reang, Odu Sahano karwi tei kubuni adongrokbo phaimanjakha. Twi Kormo English Medium School ni rwng swrwngnai tei rwng phwrwngnairokno amtwi hai samung khlaima nugwi tong kosong tongnai lukurok belaino tongthokjak laikha. Amrit Mahotsav we are celebrating all over India. So this is part of that Azadi Ka Amrit Mahotsav. So I think Holy Cross School, Twikormo High School and committee of this market development for taking such a good initiative that all over India the cleanliness is going on. So I would say that if we clean, we will clean up with heart and soul, not just to show to the media or to show to the public. So, jotono kha kaham yaphaio, tini o je chwng bo cleanliness drive, 75 years independence wng tongo, bo Azadi Ka Amrit Mahotsav ni twi keha bo part se. Twi o sudu tini do Monu Bazar ya, sara Tripura, sara Bharat o se cleanliness drive chole tongo. Tao idro chwng bo tin charta jaga clean khe bai tokhono chole tongo. Jara rok clean khenai rok khe khe kaham khe khelai di, bwkha bai ri khelai di, just show bo ta khelai di. Mamkhe chini 75 years independence. Chwng sio je lakh lakh bro thwimon pore se tini chwng potaka phamaio, tini bo azadi hi tini chwng tongmo, freedom twi chwng kau samaimo, freedom twi chwng hingmaimo, tini o je chini bo thwinai rok bo se, thwinai rok thwi tham rok le ma bo kheno maya, kintu to chwng no je sujug rwma bo chwng ma khenai, chwng kheno tong, bo sino jotono hambai.